Azul fell-awen a la cuisine kabyle. Ass-agi wwiɣ-awen-d yiwet la recette teshel aṭas aṭas. La recette n wass-agi, c'est une entrée froide, neɣ c'est une salade composée. La salade n wass-agi ur nesɛi ara aṭas isufar. Amek tettwalim, nekkin aql-iyi-d rriɣ lxeḍra ad tfur. Lxeḍra akk d awen-iɛeǧben, gezmet-tt d tamecṭuḥt ad tfur. Nekk dagi tettwalim ɛan rriɣ lbaṭaṭa. Lbaṭaṭa-nni, bien sûr, ǧǧiɣ-tt d taneggarut, xaṭer lbaṭaṭa tfetti. Zwareɣ rriɣ ẓrudiya, rniɣ tajilbant. Ǧǧiɣ-ten mi furen, syin akkin rniɣ-as lbaṭaṭa-nni d taneggarut. Mi furen kkseɣ-ten-id, nekkini heggaɣ-d lmeɛdnus, gezmeɣ tamecṭuḥ, le maïs, le thon, heggaɣ-d daɣen-nni timellalin tuftiyin, xedmeɣ cclaḍa, rriɣ-tt de côté. I wakken-nni ad garniɣ la salade-inu. Heggaɣ-d daɣen azemmur, ayen i wen-yehwan, heggaɣ-d lexyar, ayen i wen-yehwan ad txedmem di la salade-agi. Nekkini dagi kan isufar i yellan ar ɣur-i, dagi kan i sxedmeɣ. Ma tesɛam plus, xedmet plus. Ma ur tesɛim ara akk annect-agi isufar, tzemrem ad tesxedmem kan ayen i yellan gar ifassen-nwen deg uxxam. Nekkini tura ad xelḍeɣ lxeḍra-nni ifuren akked lmaïs-nni akked le thon-nni, ad ten-xelḍeɣ très très bien. Syin akkinna ad xedmeɣ le dressage daxel uḍebsi. Ad twalim di la vidéo amek ara xedmeɣ. Voilà, amek tettwalim, heggaɣ-d aḍebsi ovale, xedmeɣ le dressage, rriɣ cclaḍa-nni d tamezwarut. Ssiɣ-tt kan d usu, amek tettwalim, qeɛdeɣ-tt kan, ur tt-gzimeɣ ara même pas. Syin akkin rniɣ lexyar-nni, lexyar amek tettwalim gezmeɣ-t akkagi. Syin akkin smareɣ-as lxeḍra-nni xelṭeɣ akked lmaïs, le thon, smareɣ-t-id naṣfa di tlemmast n cclaḍa-nni. Syin akkin rniɣ-as-d la tomate si leryaf. Rniɣ-d aqqay n uzemmur si leryaf, amek tettwalim, akked tmellalin tuftiyin. Syin akkin ad s-xedmeɣ une touche finale. Ad s-xedmeɣ ciṭṭaḥ lmeɛdnus sufella. Tzemrem ad ternum lebṣel, i wigad iḥemmlen lebṣel, ad tgezmem lebṣel d amecṭuḥ, ad s-ternum akken akked lmeɛdnus-nni. D ayagi kan i yellan di la recette n wass-agi. Ncallah ad wen-teɛǧeb la recette n wass-agi. Tanemmirt aṭas aṭas imi tettbibim la chaîne-inu. Ǧǧiɣ-awen lehna d talwit. À la prochaine akked la recette nniḍen.